Corff a symudedd gan Laura a Louise, gweithwyr ymarfer proffesiynol adfer cardiaidd. Helo, Laura di fenw i. A fi ydy un o'r gweithwyr ymarfer proffesiynol sy'n gweithio mewn adferiad cardiaidd. Nod y cyflwyniad hwn ydy trafod, manteision bod yn fywiog a rhoi gwybod i chi sut i fod yn fwy bywiog wedi cael digwyddiad ar y galon. Mae clyfedau'r galon a'r cilchrediad yn lladd un o bob pedwar o bobl yn y DY. Dangoswyd fod peidio symud ddigon yn un o'r rheswm pan fod pobl yn cael trawiad ar y galon a stroc, ac felly mae peidio ac ymarfer corff yn cael ei ystyried yn ffactor risg sylweddol yng nghlefyd coronaidd y galon. Yn y DY, mae 39% o oedolion, sef rhyw 20 miliwn o bobl, heb fod yn ateb y lefelau a'r gymhellir o ymarfer corff, a ddangosodd yr archwiliad rydym yn ei ddefnyddio mewn adfer cardiaidd. Bod gweithgaredd corfforol yn berthnasol i ryw 80% o'r bobl y byddwn yn ei cyfarfod. Ymhlith rhesymau dros diffyg gweithgaredd mae hobiau mwy eisteddog mewn amser hamdden, cynnydd mewn swyddi eisteddog, a chynnydd mewn ffurfiau trafnidiaeth cyhoeddus. Felly, beth yw manteision bod yn fwy bywiog? Gall fod yn fwy bywiog gael effaith yn syth ar eich iechyd, a ddangosodd tystiolaeth y gall wella ansawdd eich bywyd. Mae'r newidiadau'n cynnwys bod mwy o egni, teimlo'n llai pryderus a than straen, ymlacio mwy, a bydd gwell siâp ar eich corff. Efallai y byddwch hefyd yn cysgu'n well, yn canolbwyntio'n well, a bod mwy o hunan barch a hyder. Gall ymarfer corff hefyd atal cyflyrau cronig, fel diabetes math 2, pwysedd gwaed uchel, a rhai mathau o ganser megis canser y colyddyn, a phroblemau gyda'r cymhalau a'r esgyrn, fel arthritis ac osteoporosis. Mae llawer mwy o fanteision mwy penodol, eich calon o fod yn fwy bywiog. Ar ôl cyfnod o hyfforddiant, mae eich calon yn cryfhau, sy'n golygu nad oes rhaid iddo guro mor aml. Gwelir gwelliannau hefyd mewn pwysedd gwaed a chyfreddau is o guriad y galon a phwysedd gwaed is, sydd yn ei dro yn helpu i leihau'r baich gwaith ar y galon, ac yn y pen draw yn helpu i ostwng y risg o angina, neu i fedru gwneud mwy cyn i angina gychwyn. Gall ymarfer rheolaidd hefyd helpu i sefydlogi symudiadau trydanol y galon, a thrwy hynny helpu i leihau'r risg o rythmau afreolaidd y galon. Gall hefyd wneud y gwaed yn llai glidiog, sy'n gwneud eich gwaed yn llai debygol o geilo, ac achosi trawiad ar y galon neu stroc. Mae ymchwil wedi dangos fod angen i ni wneud i safswm o 150 munud o ymarfer corff canolig o ddwys bob wythnos. Mae hyn yn golygu rhyw hanner awr dros 5 diwrnod yr wythnos. Yn ychwanegol, anelwch at wneud ymarferion sy'n helpu i gryfhau ein holl brif grwpiau o gyhyrau ddwywaith yr wythnos. Dylai oedolion hun sydd mewn perygl gael codwm ymgorffori ymarfer corff er mwyn gwella cydbwysedd a chydgordio. Yr hyn sy'n bwysig er hynny yw i ni osod nod realistig i gychwyn. I rai pobl, i gychwyn gall fod yn rhywbeth mor syml a cheisio lleihau'r amser a dreulio'n ar ein heistedd. Ymysg awgrymiadau ymarferol mae defnyddio'r grisiau'n amlach, symud o gwmpas y tŷ bob awr i wneud tasgau ysgafn, parcio ymhellach i ffwrdd yn y maes parcio. I'r rhai fedr yn wneud mwy, ffordd ymarferol hawdd o gofio, yw faint o ymarfer aerobic y mae angen i wneud, yw meddwl am egwyddor ADMA, a yw am amlder. Felly, eich nod yn y pen draw yw adeiladu i fyny at 5 gwaith yr wythnos. D yw dwyster, a ddylech deimlo eich hun yn anadlu, fymryn yn drymach, yn ddyfnach ac yn gyflymach, ond ddylech dal fedru i cynnal sgwrs. Ddylech chi deimlo'n gynhesach, teimlo'r ymdrech yn eich cyhyrau, yn ogystal â theimlo'n gyffredinol eich bod wedi gwneud ymarfer corfforol. M yw math. Felly, mae ymarfer cardiofasgulaidd neu aerobic yn ymarfer y galon a'r ysgyfaint, ac fe'i gwneir mewn dull rhythmig, gan ddefnyddio grwpiau cyhyrau mawr fel eich coesau. Ymysg enghreifftiau hyn mae cerdded a beicio. A yw amser. Felly, anelwch at adeiladu at hyd at 20 i 40 munud o ymarfer parhaus.
Mae ymarferion cryfder ac hyswyster yn bwysig hefyd. Am fod ymarferion cryfder yn gwneud eich gyhyrau weithio'n galetach. Ymysg enghreifftau hyn, mae cerdded I fyny'r grisiau, cario neges neu wneud ymarferion, gyda band gwrthiant neu bwysau. Yn ddelfrydol, dylid gwneud rhain ddwywaith yr wythnos. Mae ymarferion ystwyster yn helpu ymestyn eich cyhyrau, er mwyn cynnal neu wella ystod eich symudiadau. Mewn cymal neu gyfres o gymalau, medrwch wneud y rhain bob dydd. Rydym yn argymell y dylech gychwyn eich ymarfer yn ara 10, ac yn gyson, gan adeiladu tuag at lefel o ymarfer dros y 10-15 munud gyntaf. Cynhesu yw'r enw am hyn. Mae'n bwysig er mwyn paratoi'r galon ar gyfer ymarfer, ar derfyn y cyfnod o ymarfer, ar gymhellir I chi arafu yn raddol. Eto, dros 10 munud, oeri yw'r enw am hyn. Ac mae'n bwysig er mwyn helpu i'r corff ddychwelyd I gyflwr o orffwys. Ymysg syniadau eraill I aros yn ddiogel mae peidio ac ymarfer corff os nad ydych chi'n teimlo'n dda. Gwisgwch esgidiau a dillad cyfforddus. A gwnewch yr ymarferion mewn amgylchedd cyfforddus. Stopiwch os byddwch yn teimlo poen, yrewch yn ben ysgam neu os teimlwch yn sal. Gall ymarferion rheolaidd wedi strwytho hefyd atal a rheoli clefydau cronig fel clefyd y galon, clefydau'r ysgyfaint, diabetes a chlyfyrau ar y cymalau ar esgyrn. Ond, yn bwysig af oll, mae ymarferion a bod yn fywiog yn bethau I mwynhau. Rydym yn credu bod dillo ymarfer sy'n addas I bawb ac rydym eisiau eich helpu, felly cofiwch fyny gair efo un o'r tîm at yfer cardiaidd I drafod targedau realistig ar eich cyfer. Ffyrdd I chi fod yn fwy bywiog.